ég heiti Sigþór Sigurðsson, framkvæmdastjóri hjá Malbökunarstöðinni Hlaðbæ, Kólas. Búinn að vera framkvæmdastjóri hérna síðan 2002, 18 ár og 53 ára í dag, tók við þeirra á 35 og hafði unnið þá áður hjá Kólas í rauninni má segja alveg frá menntaskóla árum. Sumum finnst þetta mjög skemmtilegt, sérstaklega innan fyrirtækisins. Af því að ég var ráðinn bara, eða datt inn bara fyrir tilviljun í sumarstarf eins og krakkar gera. Og var þar nokkur sumur meðan ég var í námi seinustu árin í menntaskóla og svo í háskólaárunum. Og smátt og smátt voru falin svona meiri verkefni innan fyrirtækisins á þessum tíma. Og var flokksstjóri og svo verkstjóri og í rauninni verkefnastjóri undir lokin árin ég svo útskrifast úr háskólanum. Og þá var ég ráðinn hérna inn sem verkefnastjóri og svona var ég hálfgerður aðstoðar framkvæmdastjóri kannski má segja á þessum tíma og hérna vann við það þangað til framkvæmdastjórinn þá varandi hætti og þá var ég ráðinn á stjórninni árið 2002 sem framkvæmdastjóri. Þá var 35 ára. En þótti óvenjulegt af því að þetta er mikið og stórt alþjóðlegt fyrirtæki og var svona lang yngstur í framkvæmdastjórahópnum sem þá var í Kólas Evrópu. Stóru áskoranir í stjórnun fólks auðvitað bara að kljást við hversu margbreytileg við erum, hversu ólík við erum, hvað starfsmannahópur í meðalstóru fyrirtæki getur verið fjölbreyttur. Í rauninni á öllum aldri, það eru ýmsar áskoranir heima fyrir hjá fólki og það er að mæta þessu öllum. Það eru stóru áskoranir leiðtogans og þjálfarans. Ég var ágætlega peppaður fyrir að mæta á kynningu í stjórnarþjálfun, vegna þess að ég hafði verið aðeins leitandi að leita að einhverju sem væri kannski eitthvað nýtt, eitthvað öðruvísi, eitthvað sem getur bætt við. Ég vissi eiginlega strax bara að kynna mér þetta lítillega á netinu að þetta væri örugglega svolítið annars eðlis heldur en þessi klassísku prógram sem maður hefur gengið í gegnum, svona þessi námskeið þar sem eru svolítið lausnirnar svolítið matreiddar onni, gátlistar og svo bara vesku útskrifar fara nú að praktísera þetta. Mér fannst að þarna væri svona að vera að taka öðruvísi á hlutunum, þannig að ég var bara mjög áhugasamur að sjá þetta. Hann náttúrulega Brynjar Karl greinilega með mikla reynslu, létt geggjaður og lætur svolítið vaða bara en uppfullur af hugmyndum og hann sparkar í því til að fá það til að vinna og hugsa. Ég myndi segja að Brynjar Karl, hann bara að nálgast hlutina öðruvísi heldur en maður hefur séð annars staðar. Hann að fá þig sjálfan til að kafa ofan í þinn hug, bara inn í þitt líf. Og hann í rauninni ekki að matreiða neitt onni heldur, hann opnar bara inn á brautirnar þar sem þú þarft að vinna sjálfur. Og mér líkar það feikilega vel. Maður var svolítið tíma að átta sig á þessu og eftir nokkrar heimsóknir þá var maður bara orðinn bara ansi geggjaður í því að leita inn á við og fara að vinna með sjálfan sig. Síðan myndi ég segja að ein pæling sem Brynjar með, það sem svo algengt í fyrirtækjarekstri að yfirmenn afskrifa fólk og segja bara æ, þessi er hundlatur og húðlatur eða þetta. En pælingin að viðkomandi ekki þannig heldur vantar hann færni. Og ef hann vantar færni að þá kastast boltinn aftur yfir á yfirmannin eða þjálfarann. Að það er hans að þjálfa hann og beita honum færni. Mér finnst þetta ein besta pælingin sem hefur verið í gangi í vinnustofunum. Fyrir utan svo ótal margt annað. Og þarna þarf maður bara stöðugt að vera að vinna í sínum málum til þess að svo geta miðlað áfram út frá sér til innan fjölskyldunar, til samstarfsfélaganna. Þannig að þarna liggur ávinningurinn. Maður opnast. Þetta hefur nýst mér best hérna í vinnunni, ekki spurning. Ég veit ekki hvort að ef þú gengir meðal starfsfólksins hvort að það sæi einhverja breytingu á kallinum en ég held að þetta gerir það. Þetta hefur skerpt á þeim áherslum sem ég hef haft í mörg ár sem að sinna fólkinu, að hvetja
að hrósa á réttum stöðum og svo framvegis. En svo þetta líka nýst bara persónulega, markmiðssetningu, heimavið og breytingum, samskiptum, nýtist við það. Er þetta ekki bara wake-up call hjá kallakollunum, sem eru svona harðir kallar, sko. Að það sé eitthvað hérna inni sem þetta krukki í og opna það til, sko. Fá það til að mýkjast aðeins upp og hugsa málin aðeins dýpra og spretta svolítið meira út frá sér svona almennileitunum og þjálfuninni og gleðinni og hrósinu og þetta ekki bara það? Ég hugsa það.